Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Албран кыт апны Къарча-Черкес Республика Ажвлара палата рмониторинг акӏвшатӏ. Апсихология наукаква рдоктор Накӏвахв Рида асаби литература амажаква тшауацӏналрыхитӏ. Сквш 65 лаутхъахта июль а 4 йапхъахауата абаза бызшвала арадио анатра быжьгатӏ. Албран кыт апны Къарча-Черкес Республика Ажвлара палата рмониторинг акӏвшатӏ. Ауи йгӏванхауата йырчпитӏ, йапхъахуз Черкес къала йадыргалтӏ. Анйара атшан йхӏпыру алхра компания йалачважватӏ, ауи ахъадара йалапштӏ йгьи бзита йакӏвшарныс ахӏатырла ажвлара хъпшылра сабап ду шархъйауа рхӏватӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Йагӏвсыз асквш зынхара джвыквызцӏаз алхра уысквала ажвлара айззара ари атшын апхъала йырпырахуш лырхтӏ. Йдырхъйауа анхара магӏны ахӏагӏара йатаквгӏашӏасхтӏ. Албран кыт йакӏвшаз анйара апны Къарча-Черкес Республика Ажвлара палата апредседатель Лешова Елена ажвлара хъпшылагӏвчва ртурасы магӏныта йынкъвнагауа, алхраква мгӏвахъгара гьгӏанымшауата йакӏвыршара шатахъу дгӏаквчважватӏ. Алачӏвара апны зымгӏва шалаз хызцӏгӏаракӏ йалапштӏ. Йапхъахауата амуниципалитет аунашвачпагӏвчви ажвлара айззари йгьи адепутаткви рацынхарала йакӏвдыршауа ауысква рнадзара щаквдыргылтӏ. Деятельность общественных организаций, общественник, она... Общественник зхьзу ажвлара дкӏылара анхара уахъгьи тшынгьи йакӏвшитӏ. Хӏара тшпсщара, тшпсщара мшы хӏва закӏгьи гьхӏыздырам. Хӏара ажвлари ауагӏи хӏырзынхитӏ. Уахьчӏвала хӏхъатала йхӏырхъвыхтӏ Абаза район ажвлара рхъвыхра шдырхъйауа. Ауат ажвлара айззара йалазла йауаш рахӏа йагъьу апхьадзара гӏалырхтӏ. Швабыж йхӏгвапхатӏ ажвлара совет апхъагылагӏв хӏбзазара агъьчӏвара джьгарта дъащту. Ужвы район абзазагӏвчва йрыуата зтахъырала алхраква рпны жвлара хъпшылыгӏвта йцарныс зтахъу рахӏвара швъаква нарахвитӏ. Къарча-Черкес Ажвлара совет хӏа хӏмуниципальный район йгӏайын хӏашӏашватӏ. Хӏаргьи Ажвлара совет хӏымапӏ хӏрайон апны. Ауи Ажвлара совет арайон анхагӏвчва ахъада хӏйыцынхитӏ. Ауагӏа ртахъыра чпачӏвыта гара азтын ауи Ажвлара совет апны тшгӏахӏзынадырхитӏта, тшызлахӏзынадырхаз азцӏгӏараква хӏаргьи арайон нхагӏвчва рпны тшырзынахӏырхитӏ. Ауат ауи ауагӏа ртахъыраква йандыргӏалитӏ. Абаза районла алхра тыпта быжьба нхуштӏ. Алхыгӏвчвата 1551 щаквгылапӏ. Хӏызту азаманла халхара кампаниякӏ шакӏвшуш рхӏвахьатӏ. Зымгӏва шалу йацзакӏу алхраква рымш сентябрь 11 хӏреспублика ауацӏала кампанията 43 нхуштӏ. Аджьбакь Анжела, Ламхъва Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Июль 1 хӏкъральла йапшым майстраква йрылата хӏабышта гӏахчара йазгылыз айсыгӏвчва ветеранква рымш дыртлапӏитӏ. Ари атшын Россия амамыр бзазара гӏахчара йазгылыз ачкӏвынчва йызцайсыз рынбжьагӏвчва гӏаргвалашвахитӏ, рчвахъабага синква хӏвра пшдза азыщтӏарцӏитӏ. Хӏкъральла айсра гӏаншараква йалаз айсыгӏвчва ветеранква рымш ртлапӏара ажвлара адкӏылараква рмурадла йгӏандыршатӏ. Швъаквала агвыра ахъвымш дымрыбагъьазтынгьи ачкӏвынчва ансисквшы йызцайсыз рыгӏвзачва йрынйумца йрайхӏвахӏвитӏ, йгӏахънымхӏвыхыз айсыгӏвчва рчвахъабага синква йрызцитӏ. Айсра щарда йгӏацӏцӏтӏ хӏкъраль. Абашта айсра ду амщтахьла хӏычкӏвынчва Афганистан, Апсны йгьи датшагьи йапшым айсра гӏаншараква йгӏалсра атахъхатӏ. Ауи амш гӏвыхьыдзкӏ амапӏ. День памяти и скорби погибшим воинам хӏвагьи апхьитӏ, и День участников боевых действий хӏвагьи апхьитӏ. Законната ужвыгьи ауи гьамам ауи апш къару, но йайззалитӏ абауаса 1 июль. Москва апны, например, Поклонная гора апны йайззитӏ ауакъа. Ауи апш йайспаз, Афганистан, аныла арыла йайспаз. Ауи амш хӏа хӏпны ауи апш мшы гьакӏвшам, ну, Ачкӏвынчва заджвы-заджв поздравить хӏчпах, ауаса телефонква хӏымапӏта. Джыр Мурат Апсны агӏархвитха йазгылаз айсыгӏвчва фырква дрыуазаджвпӏ. Ансисквша ари амш ауи дызцайзта, мцаблыра йызгӏашӏымцӏуата зхъа щтӏызцӏаз ачкӏвынчва рчвахъабага Син дазгӏайитӏ, йхъмаштылра йгӏалахаз йхьанту агӏаншараква гӏайгвалашвахитӏ. Йаугвалашвуш йыкъахым ачкӏвынчва йхӏчваладзыз ракӏвпӏ ауи апш мшы. Йаугвалашвуш щардапӏ, айсра бзигьи гьакӏвшам ауи пшгӏаквчважваз апш. Каждыйгьи йгӏагвалашвахраква йымапӏ, закӏвызаракӏгьи анчва, абачва зрийыз чхӏара тӏакӏв рымаз, йкъвыцӏуш йхӏхьбзаху акъраль ауи апш аншара йналашваракӏ уазгылара атахъыпӏ. Аллахӏ йгӏайхчатӏ, йабгьи згӏвадара унагъваква йащщитӏ. Адуней гӏаншангьи агӏвычӏвгӏвара рыла айсра щарда ацӏцӏтӏ, баргвыра бзидздза рчва йтадырдзатӏ. Хӏкъраль ахвитнагӏа, ймамыру хӏбзазара агӏахчара йазгылра атахъыта абджьар гӏащтӏызхыз хӏайсыгӏвчва зымгӏва рыхьызква йанакӏвызлакӏгьи хьапщ хӏарыфла хӏтурых йангӏвылахуштӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы реклама швапшы. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун». 2 96 58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Институт иностранных языков и международного туризма – одно из самых крупных подразделений Пятигорского государственного университета, готовящее уникальные и конкурентоспособные кадры для современной России. Высокий уровень профессионализма выпускников гарантирован отличным качеством подготовки с участием профессорско-преподавательского состава ведущих вузов России и мира, в том числе носителей иностранных языков. Институт имеет многолетний опыт реализации совместных программ с вузами-партнерами Италии, Испании, Германии, Франции и Португалии. Здесь реализуются образовательные программы по туризму, сервису, гостиничному и таможенному делу, лингвистике, интеллектуальным системам с образовательными модулями на английском, немецком, французском, испанском и итальянском языках. Поступай правильно! Поступай в ПГУ! Народный артист России Юрий Куклачев и его потрясающие кошки. 17 июля, Черкесск, Зелёный остров, амфитеатр. Билеты в кассе и на сайте билетик.про. Обществу с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтёры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе, 23, 8 938 038 84 37. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Хӏнатра нахӏырдзахитӏ. Асквш 1957-хауа июль 4 йгӏашӏарышвта хӏреспублика абзазагӏвчва абаза бызшвала йчважвауа арадио айздзыргӏвныс лшара раутӏ. Ауи хӏбзазара апны швабыж гӏаншара дута йалтӏ. Черкесск днашважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Сквш 65 цӏитӏта абараса ансимшы радионатраква аэфир йталитӏ. Йапхъахауата абаза бызшвала йадыргалыз анатра асквш 1997-хауа июль 4 агӏан аздзыргӏвчва йырзынадзатӏ. Ауи асхъан щта йхӏымаз аредакция, агазет аредакция акӏвын. Ауат рыхъвда йыквырцӏан йгӏачважвуш ауаъа. Йгӏалырхтӏ ауаъа щта, йрылапшын ауи асхъан йынхаквуз Лагӏвычв Джьамльадин апхъапхъагӏв дгӏачважварныс ауи йыквдырпштӏ. Йачӏвыйа сара анихӏва асхъан, уара убжьы бзипӏ рхӏватӏ, уара уцата угӏачважва рхӏватӏ. Щта ауи ужвы апочтажв ъану, ауи асхъан акӏвын радио щта хкабинеткӏ змагьи рыман ауаъа. Йгӏачважвуз, адикторква йгӏачважвузгьи араса рымдзаква гыланта ауаъа апны бжьыкӏгьи гӏархъымцӏуата ауаъа йчӏванта, дасу йкьазу ангӏадзарыз дчважвунта, псайспадза йшвабыгъьква ауацӏайцӏахуан. Щта ауи Джьамльадин агвалашвахра дута йыман ауи арадио апны йапхъахауата абазаква рбжьы шгаз, ауаъа дшгӏачважвуз. Дгӏачважвата щта ауаъа дангӏаджвылцӏх асхъан ауагӏагьи щта щардагӏвыта ауи апочтажв апахь йгӏайззан, ауи шихӏвахуа уахьчӏва йъагӏадзазгьи араса сидрума, схъа йтаркӏвапӏ, сгвы йтаркӏвапӏ зхӏваз йынахьйа. Йари сари хӏадзхъачӏвата йгӏасайхӏвхтӏ ауи. Сангӏаджвылцӏх асхъан йхӏватӏ, ани акосмонавт йпссгӏата йгӏайхыз йапшта йхӏватӏ, ауаса йгӏаспылтӏ йхӏватӏ хӏуагӏа. Арадионатраква нхьанат ахабарргагаква йызларапшым алкӏгӏараква амапӏ. Ауи ауысла йгвгӏанаграквала дшхӏыцагӏвишатӏ сквш щарда руацӏала радио абаза бызшвала анатраква дызгалу агвып унашва рхъызцӏауа Аджьбакь Хӏаджьисмель. Йухӏварнысгьи йгьи майрапӏ, йгьи тӏакӏвгьи йбаргвызапӏ, ауаса лкӏгӏара хъадата радио йалу ауи абжьы акӏвпӏ, ауи гькӏвымма. Ауи абжьы унарагӏитӏ, ауагӏаква рбыжьква унарагӏитӏ, ауаса ауат йгьунарбум, рлактаквала йгьубум. Ауаса абжьылагьи щарда гӏайгвынгӏвитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Агӏвычӏвгӏвыс датша гӏвычӏвгӏвыскӏ данйыздзыргӏвра, сидрума, ауи йбжьы шщтӏихуа, ауи ажваква шгӏаликӏгӏауа, сидрума, йгвы йыцӏалума, дгвыргъьума, днашхыйума, щарда узыдыритӏ абжьыла. Сквш 65 руацӏала аэфир йцаз анатраква зымгӏва знылыз апленкаква закӏы рылымшвтуата афонотека йщтӏапӏ. Араъа байара дута йыгӏвну абыжьква зымгӏва знапӏы йыцсыз йанызцӏаз Хӏаратокъва Муъаяд йакӏвпӏ. Уахьчӏвала уыжвгӏанчӏви цифра технологияква йрыквдыргӏапсхызтӏхӏва абыжьква йапхъахауата йызнылыз апленкаква хабарта йыруацӏу абайара йырхчагӏвыта йщтӏапӏ. Уахьчӏвала араъа анхара ансимшы йгӏайуа ракӏвымкӏвагьи арадио ащаквыргылра, атшауцӏнарыхра зыхьыз апщылу, зкъару ду алу абазаква гьмачӏгӏвым. Аджьбакь Хӏаджьисмель рыхьызква гӏаликӏгӏитӏ Кӏвыдж Шахӏым, Йарыжв Умар, Ажьи Джьалимби, датшагьи щардагӏвы. Тӏакӏв рыхьызква схӏвара атахъыпӏ араъа апхъапхъата йынхауа йгӏаджвыквылыз, ауи Гагай Дина лыхьыз уымхӏвакӏва йгьауашым. Йаухӏварыквын, ауи швабыжта пхдз ду, пхдз щарда адылцӏатӏ арадио. Йаргьи ауагӏагьи бзи дырбатӏ, лбыжьгьи швабыжта йпшдзан зджьара йгӏанымхауата, йтӏатӏан. Лыздзыргӏвыпхьадзагьи, сидрума, ужвыгьи закӏ гӏалхӏванда хӏва ауаса улырхӏвапсуа, ауаса дчважвун ауи. Акытква рпынгьи щта ауи Гагай Дина йшылхӏваз, сидрума, йацы Гагай Дина йгӏалхӏватӏ араса-араса, ауагӏа дута йалачважвауа ауаса йаъан ауи асхъан. Арадиоква, сидрума, айхацӏала йчважвун. Зымгӏва рпынгьи йнадзан, ауи йырзынадырдзан, унагӏва йаздзыргӏвуан. Йара уахьчӏвагьи радио збзазарахаз, зща йалалыз, ахӏбачва йгӏаджвыквырцӏаз ауыс пшдзата йназырдзахуа агвып нхитӏ. Абаза уагӏахъа рыхъазла анатраква дыргалитӏ. Ауаса анатрипхьадза аздзыргӏвчва йырзынадзара хӏатырла атехника зымгӏва йшатахъу йаквыргӏапсызлара атахъыпӏ. Атехника ъамапсымаква зымгӏва псы гӏархъазцӏауа Тыква Хӏамид йакӏвпӏ. Уахьчӏвала тӏакӏв араса хӏгӏапшыпӏта хӏгьщардагӏвыхым араъа йынхауа, ауаса Ну, сара дсыцынхитӏ Фатима, Хуна Фатима. Ауи амщтахь афонотека апны дынхитӏ агӏан Мери. Хӏамид, ауи зымгӏвагьи дырдыритӏ, Тыгва Хӏамид, сквш щарда цӏитӏта дынхитӏ. Йара аредакция пхьадза ара анхагӏвчва бзита, зуыс здыруа бзита йынхитӏ ауаса. Акъарчаква редакция акӏвызтӏ, аурышвква редакция акӏвызтӏ, ауат рыцӏа ашӏаква гӏайтӏ ужвы. Ачеркесква редакция акӏвызтӏ, анагӏвайква йара ауаса. Зымгӏвагьи араса зуыс бзи йызбауа, йазъазу ракӏвпӏ йынхауа. Йаргьи пхынмшыта йаквшван, араса пхата-пхата зымгӏвагьи ауи агвыргъьахъв гӏапылитӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза бызшвала йчважвауа газет «Абазашта» йыгӏвбахауа асквш бжа амачва ацӏацӏара уачӏвы йалгитӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. «Абазашта» апхьагӏвчва газет йыгӏвбахауа асквш бжа ауралагьи йшырнапӏыцӏашвуш апшта йгӏацӏыргӏвгӏарныс лшара адзырмазлуш уачӏвыдза акӏвпӏ. Амачва ацӏацӏара гьалымгастӏ, ауаса йара ужвыгьи апхьадзараква йшгӏадырбауала абаза газет атираж хчахатӏ. Уахьчӏвала хӏмачва ацӏацӏара хӏтираж хӏзыхчаз хӏхӏварныс ужвы апхьадзараква хӏадрыхвититӏ. Тӏакӏв хӏапсазтынгьи, апхьагӏвчва йызнымкӏва-йгӏванымкӏва йгӏадхӏыргвалашвахазтынгьи, йхъаду хӏапхьагӏвчва хӏзыхчатӏ, йхъаду хӏгазет абаза унагӏваква йнашылуаштӏ, абаза сабиква йырбуштӏ, хӏыбызшва ахчара хӏазынхалуаштӏ. Ари амачва ацӏацӏара аквшапхьадзагьи хӏжурналистква бзита тшдыргӏапситӏ. Ауи ахъазла аредакция йынхауа зымгӏвагьи сырзыразпӏ. Йхъадата йхӏыхъвдакву ауыс акӏвымкӏвагьи амачва ацӏацӏарагьи хӏащтата анхартаква хӏцитӏ, хӏранийитӏ. Сидрум, дара апочта йцарныс йшахамдзуш гӏдыруа агвыпква рпны зымгӏва ршвъаква ргӏалитӏ, йрыхӏтитӏ, араъа апны хӏа хӏынхагӏвчва апочта апны йандыргӏалхитӏ, аквитанция хӏазырта йырнапӏыцӏахӏыршвахитӏ. «Абазашта» газет хӏцри абаза бызшва ахчара йакъалагӏвырпӏ. Ауи анапаква йгӏаквылу агӏвыраква хӏуагӏахъа рынсимш бзазара, ркультура, ртурых ахабарквала йырчвыпӏ. Акытквала гӏасахвырквын, ансисквша апшта швабыжта хӏырзыразпӏ Къвбина акыт апочта анхагӏвчва. Сквшыкӏгьи хъдымрыпауата йыркву хачӏвы дырхъйитӏ. Сынчӏвагьи 200 йнаднацалуата йырчпахьатӏ, ари амчыбыжь йгӏанхазгьи ауи 200 йшнадырдзахуаш йазхъасцӏитӏ. Абаза кытква рпны зымгӏва рацкӏыс йхвыцызтынгьи, Къарабагва кыт абзазагӏвчва рцӏа джьгырта тшгӏадырбитӏ ари амачва ацӏацӏараква рпны. Ауи акыт хвыц апны 100 айхӏа гӏацӏархӏвахьатӏ уахьчӏвала. Апхьадзараква гьгымхам къазмала, ахкыткӏгьи алата 100 йайхӏапӏ ауаъа апны уахьчӏвала йхӏыму апхьадзараква. Абаза кытква зымгӏва рпны йдуу Псыжв кыт акӏвпӏта, хышвыбжакӏ акӏвпӏ йнадзауа. Ари акыт апны анхарагьи рцӏа йрауитӏ, агородгьи рцӏа йазаргванпӏ, сидрум, апочтальонквагьи йшатахъу апшта йынхитӏ. Ауаса ауагӏа мачӏдзакӏ тшгӏадрыласзарквыныз рахӏа йбзихушын. Швабыжта йгвасрапӏ Албыргӏанижьтеи Йынджьыгьчкӏвыни почта нкъвызгуш дъаным ахъазла хӏмачва ацӏацӏара йгӏалдзгӏауа. Сквшыкӏ айхӏа цӏитӏ Албыргӏан апны апочта йынхуш дгьрауам. Ну, акыт апны заджвы зкъару йагуш, згвы цхӏауа аджвы дгӏаншата апочта нхара далагарквын, йара йынхаша гьгӏайынхуштӏ, акытгьи руыс рыцӏа йласхуштӏ, хӏаргьи хӏгазет йапхьауа Албыргӏан бзазагӏвчва гьхӏчвыдзуашым. Йалдзгӏатӏ апсуала хӏапхьагӏвчвагьи. Абаза бызшвала агӏвыраква гӏаншвалуата йхӏыму газет заджвыкӏпӏ. Ауи уагӏахъа байарапӏ, хӏкультура щъата йацӏагылапӏ. Щта йгьатахъымма ауи абаза унагӏвипхьадза йрадзарныс? Швабыжта аредакция йынхауа зымгӏва хӏырзыразпӏ апхьартаква йынхауа. Апхьартаква йгӏасахвырквын Псыжв агӏвапхьартакӏ заджвыкӏгьи даламышвтуата асквш шабгу мачва ацӏарцӏатӏ. Йара уасабырг асабигӏзартаква йынхауа. Швабыж йгвасрата йспхьадзитӏ, йгьызным, йгьгӏваным, цӏыпхгьи уасабырг йаъан, сынчӏвагьи йара ауаса гьхӏзатымрыпатӏ ауыс Къвайдан кытла. Абаза кытта йанщаквгылазара газет абазата йту абаза тгӏачваква зымгӏва йырмадзаргьи ръарагӏвша йырнапӏыцӏашвара атахъыпӏ. Уахьчӏвала Къвайдан кытла экземпляркӏгьи гьгӏацӏрымгӏвуазтӏ. Цӏыпх, Къвайдан зегьи гӏацӏырымгӏвуатӏ хӏва ауи агӏарбараква антахӏцӏуз агӏан ауи йапхьаз лара хӏалачважварныс хӏгьалымрыхвитӏ, ауаса цӏыпх йщтара заман бзидздза цӏын баквчважвауаштӏ. Йуансар апхьа Хьабергьльы анаукархъвыхырта институт данапхьа агӏан Тӏыгв Володя йкыт, ауи Къвайдан уагӏа бергьльыта йгӏатыцӏыз акыт абаза газет мцауата сгьазыразым лхӏван, рыцӏа ахӏбачвата йтаз рыхъазла газет ацӏалцӏатӏ. Сара ауи зылчпаз акъвайданква тӏакӏв мачӏкӏ гӏалрыпӏатӏаура лтахъыта акӏвын. Ауыгьи гьхӏзымнабрыпӏатӏутӏ Къвайдан. Къвайдан абзазагӏвчва швабыжта срыхӏвахитӏ, хӏабаза уахъа йхӏылу ахабарква рдырра ртахъызтын, рсабиква абызшва рчвымдзара ртахъызтын, газет мачва ацӏарцӏаргӏатӏ. Агазет апхьагӏвчва апочтала йрадзауа акӏвымкӏвагьи йзылшауа аредакция дгӏайуамца йнайахвх йауитӏ. Йапшым анхарта тыпква рпны 10 экземпляркӏ ацӏарцӏарквын аредакция анхагӏвчва дара йырзыргахлитӏ. Агазет апхьагӏвчва йшрадзушгьи, альгот хвыла йшгӏацӏыргӏвушгьи агӏамальква аъапӏ, йгӏанхауа закӏыпӏ: абаза уагӏахъа рыцӏа джьгарта тшгӏадырбарныс. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Швапхьахьама абаза бызшвала фантастика жанрла йгӏву абзагӏвра? Венера планета апны агӏвзачва зшӏашваз аджьащахъвараква хӏрыхьалыргӏвазитӏ абаза саби литература амажаква тшауацӏназрыхуа Кьанджьа Накӏвахв Рида Ращид йпхӏа. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Апсихология наукаква рдоктор Накӏвахв Рида дсабийызщтара агӏвра бзи йылбун. Ауи алахӏвара гӏалылазцӏаз лаба Кьанджьа Ращид йакӏвпӏ. Дхвыцта лаба йхӏвауата йлагӏаз алогква дантшдрыхагьи йлыцыркӏвапӏ. Ращид йанакӏвызлакӏгьи Рида агӏвра дшалагуш даквйыргвышхвун. Ларгьи зджьакӏ лгӏвуанта «Абазашта» агазет йылщтиуан. Россияла йгӏацӏцӏуаз ажурнал «Пионер» апынгьи лгӏвырачкӏвын гӏаншвалтӏ. Йапхъахауата бжь-класскӏ сцауата «Путешествие Гулливера» снапхьа асхъан, абауаса хӏалачважвауата, ну, йджьасщадзауата йасхӏватӏ щта папа, йшджьащахъву схӏватӏ, йгӏахъвыцраква, ауи агӏвычӏвгӏвыс дцитӏта ахвыцдзаква лилипутква рпны даквшвитӏ, ауат рбзазаща йирдыритӏ, ауат дрыцта щарда гӏаншараква дрылситӏ. Ауадыргӏвана йара дхвыццӏибрата рыцӏа йдудздзакву агӏвычӏвгӏвысква дыршӏашвитӏ. Ауаъа папа йгӏасайхӏвтӏ: Рида, ауи йгӏвквауа ба бапшта йгӏвычӏвгӏвыспӏ. Бара бвоображениегьи бзипӏ, бхъвыцща бзипӏ. Баргьи йалацӏа, йхӏватӏ. Ауи тенгизла дымгӏвайсуазтын ба уже ауапчахв йцитӏ, йхӏватӏ, ахъвахӏква ауыла бцауашва, ауыла йырзникваз ауат алацӏа, йхӏван. Абауаса 15 сквша сыртата йапхъахауата «Венера» апхнын, как раз «Венера» хӏва йахьызта йапхъахауата фантастика повесть аласцӏан, ауи згӏвытӏ. Накӏвахв Рида асабиква йанакӏвызлакӏгьи бзи йылбитӏ. Ауат рыхъаз закӏ анылгӏвуагьи лсатырква лгвы йгӏатыцӏуата акъальам йанылитӏ. Ага литературный институт сыцӏалныс стахъызтынгьи, ну, мама йлымуата, ауаса ауаъа намуазара схӏван, ауаса арыпхьагӏвта сапхьатӏ. Ауаъагьи асабиква срылата 17 сквша сынхатӏ. Ауат рчпаща, ауат рхъвыцща, ауат йшджьащахъву, ауат рпсихология чвгьата йджьащахъвапӏ. Щардала аурокква рпны асабиква шаъу йъауырцауа гӏвына амамкӏва щта йузыцитӏ. Арыпхьара сахӏатква рпны бзи збунта, давай уже гӏвмакъраль хӏпсгӏитӏ, ауаъа ари гӏбитӏ, ари хӏапшитӏ. Арахьари асахӏат атенгьыз ацӏахь хӏыцӏалуан, ауаъа джьащахъваква гӏбун. Уадыргӏвана ауапчахв хӏпссгӏауа ауаъа джьащахъваква хӏырдыруан. Абауаса атурыхква лахӏцӏун хӏацыта, асатырква гӏван хӏацыта. Ауи акӏвпӏ, асабиква срыдынхалныс чвгьата бзи збун, и ауат рыхъаз сгӏвныс йстахъыта бзи збауата акӏвпӏ шсылу. Ашвъабгъьи йанылуаш асатырква Рида зынгьи дгьырзыпшгӏум. Лпахь хачӏвы лыргылта ари згӏвра атахъыпӏ хӏва дгьадзхъачӏвум. Йылгӏвуаш абзазара йгӏалнахӏвитӏ, йылбаз гӏаншаракӏ, йлагӏаз хабаркӏ акӏвпӏ лгӏвыраква щатата йырзалуа. Асаби хвыцква йанакӏвызлакӏгьи азцӏгӏараква рщардапӏ, ауат рджьауапква дырзыпшгӏумца адуней йгӏаквлыз атурыхквагьи йгьмачӏым. Швабыж йджьащахъвапӏ алымхӏарыгӏви ацыгвхвыци шгӏаншаз ахабар. Йалшитӏ пхызтагьи нызбауа. Са чвгьата ахӏвра пшдзаква бзи збитӏ. И ауат щардата акӏьадыгв апны йгӏасырйитӏ. И цгвы хӏымапӏ, Дзадзуна хӏва йахьызта цгвы шкӏвокӏвакӏ, ауи ахӏвра пшдзаква ажьора апны йычвныс бзи абалитӏ. Уахъыкӏ ауаса сычвуата пхыз збатӏ. Хӏдзадзуна ахӏвра пшдзаква рыцӏа хьицӏапӏта, ауаъа дана алымхӏарыгӏв ахӏвра пшдза йгӏаквчӏвита, ацгвыйщча алымхӏарыгӏв йайчважвауата ауаса пхызта йызбатӏ. И ауаса ауи сымаджьащахъвата сгӏашӏыхан, и зымгӏвагьи асабиква йырзызгӏвуа скъальам йгӏацӏцӏуа асабиква шӏыцракӏ, бзиракӏ йшазнабжьуш, анаука азыгӏдырра йшаргванызлуш ацӏыхъва стагылапӏ. И ауищча йайчважвауа, йайчважвун. Йызлачважвуз гьзымгӏатӏ, естественно. Ауи йызлачважвуз ахва лымхӏарыгӏвта йшцауа, ауи рдырныс ахъаз ауи йаласцӏан, ауи ауаса йызгӏвытӏ, ауи абараъа алымхӏарыгӏв хвыци ацыгв хвыци абараса. Абауаса атурых ауи акӏвпӏ йшгӏаншаз. Йара йари гӏайитӏ, йъагӏайуа Аллахӏ йгӏасититӏ. Накӏвахъ Рида щарда цӏитӏ «Азпшра» хӏва йызхьзу акнига гӏацӏылщтищтара. Ауаъа йалашваз атурыхква, ахӏвахраква, абзагӏвраква ужвы кӏьыда-кӏьыда йшата, йызквыргӏапсуа асабиква рныбжьла йалыхта хпа йнадзауата йаъапӏ. Ауат йрыншвалыз гӏвыраквакӏ дрыдынхалхтӏ, рыцӏа йауацӏылхтӏ. Гӏван ауысагӏв шӏа, адраматург хӏва йызхьзу ареспублика анкъвакъвра далалтӏ йгьи адахӏвраква гӏалырбатӏ, уахьчӏвагьи амурад пшдзаквала дырчвыпӏ. Адуней шцазла арыпхьагаква, йызпхьауа атурыхчкӏвынква, ауи бзипӏ, ауаса асабиква адуней йаквыргӏапспӏта, ателефонква, атехнология хъалитӏта, ауи ателефонква рымата компьютер йтачӏвата акӏвпӏ йшаъу. Ауи ахъазла ужвы продолжение июль 15 йцуштӏ, йсчпауа «Мамаду лтурыхква» хӏвата, ари атурыхква бжьыла йыргӏауата ауи садынхалитӏ. YouTube апны сидырума хӏапшыпӏ йъацауа, ауи счпитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи рахӏагьи ужвы ссабиква рсабиква гӏадзынгылитӏта, ауат срылапӏ, ауат джьащахъвадзата уа усабиква ангӏадзынгылуа ацкӏыхгьи ауат усабиква рсабиква ангӏадзынгылуа рыцӏа йуымаджьащахъвата йупхьадзитӏта, ауат щардата йансрычвуа, санрыдзхъачӏву шсрачважвумца атурыхква расхӏвитӏ. Йара уадыргӏвана хвыц-хвыцта ауат згӏвыхитӏ. Ауыгьи ужвыгьи сгвыгъапӏ, вот ахвыцдзаква гӏвысквша, хысквша, пщысквша йщардамкӏва, ну, хвыцдзаква атурыхква ауат бзидздзакӏ сымапӏта ауат йстахъыпӏ йгӏацӏсщтныс. Ари асахӏат апхынтшпщара йчӏву асабиква гӏвзацӏабыргыта йырзалуаштӏ ари акнига гӏальаматква. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла хабарквала йалу анатра хӏыргитӏ, ауаса хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы дакъикъаквакӏла швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала амш бзи йзлуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градускӏ 28-дза йхъалуаштӏ. Ацӏх 29 градускӏдза йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 14 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 27 йнадзуштӏ. Ацӏх 29 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 10 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла хӏауа градус 27-дза йпхуштӏ, ацӏх апхара 26 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 14 метракӏ йнадзуштӏ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+.